bhar éon an dinosaur ar feadh 165 milliún bliain. Thosaigh siad amach beag sa tréimhse trasach, scap siad amach ar fud an domhan sa tréimhse Jurasach, a tháinig deire tubann leo sa tréimhse Cailceach. Ach catárólas gwn faoin na tréimhsí sin agus na cinál dinosaur a bhí ann. Well aniu táid chun inneocha dhéanamh ar Hadrosauridae. Sé sin categóir de dinosaur le gob cosú le lacha agus cusa cosú le haon. So sin é an Iguanodon agus an Parasaurolophus. So bhí cónaí ar an Parasaurolophus in átainna cosú le Canada agus an áis 76 milliún bliain ó shin. Agus fáin sé a anam ón thír sin ag gubba amach as cúla chin. So seasúas agus dynamid ahras ar an isis. So tóg an cos clé siar, an glúneas os cion do rútíneas. Bosan na lábha le céile ar chúl de chin. Análisteach fécha drona spéire, anáil amach crum sias. Análisteach fécha drona spéire, anáil amach crum sias. Inis ag ahrú an cos can tosaigh, so dinosaur mór a bhí ann, 10 méadar nád, 3 méadar an airde. Bosan na lábha le chéile, análisteach óraigh do chrí. Agus master go raibh an cír sin an an fuam cosú le trumpéid nó le elephant díanamh. So análisteach. Crum sias, anha. Uair eile análisteach. Agus suas. Iontach. So sin é an leirt círeach. Inis an Iguanodon. So tháinig paleontólathe ar níos mó iontaisí an Iguanodon sa bheilg ná aon áit eile ar domhan. Agus bhar sé 125 milliún bliain ó shin. Agus bhí sé éasca dó bogadh ó bheith ar chearachas go dáchas. So bhí sé ná an bogadh go héasca. Nis seascaí suas. Tóg an cos clé siar ríist. Lámh heas ar an talamh agus ag ordú an cos clé. Inis sin an lámh clé sús an air, agus ag bogadh inis go deas éasca chur an lámh clé ar an talamh, agus an lámh heas an air. So ag bogadh go héasca lámh clé, lámh heas. Agus ag ísliú an cos ar chúl, inis an cos eile sínta amach, lámh clé ar an talamh, ordaigh do chus heas, lámh heas an air, lámh clé san air. Lámh heas an air, lámh clé san air. Agus ag ísliú an cos a ríist. Anamá. So sin iad na dinosaur Hadrosauridae le gob mór cosú le lacha, cusa cosú le aon, an Parasaurolophus agus an Iguanodon.